Biamuno sana bagusimwe spia simole. Motorigereti osema sonjete. Ngire kito bia. Ase moto tengerete kurwa. Ase moto tengerete kurwa. Lero tole Humphreys Hill House iga kyonganyo. First of all, tetugera chingike chikwatenga anoeke gusi kegekeire. No tugenderete gukeigekera. Sindio? Rinde tuinyore abantu baito chingako chitu, oboroso bwito. Ne chinyigekero cia mwanya gitinge. Ndio. Bono lero nimbata maswali makande nembole mugaka. Amabuli. Amabuli makega. Nembole mugaka bide nyambane. Ekero tumanye na kieke gusieke gekare. Kwanza kabisa mwaka tiante mbia muno sana usugura chinga kichako utambe kerengo ganiti ocha se channel. Ya muno. Ketu abwate naye conversation na engwana the last time chinga kichiti chinde. Abantu mbanyade wanche engwana sana sengencho ebintu gwakwana ritegari. Bia muno. Ikigusikia no chinya kobakirekia. Ngotemure. Bono lero amangana nara vijana abantu mitingu changu boli asole kwanza. Ntubwate oborogi omanyamisira no muragoria. Eta baudi abanda unele. Enene. Era kini maite na gusintu abwate barogi. No, akarande. Igoti manyiti nanda gote byo morogi ningu. Kiera ntumu manyiti buyego. Lakini abanyamusira ntu abwate. Na baraguri mbarengo. Baraguri na bari gukuragura. Kuragura ganki. Bakurutira chinche. Chinche changi. Because umaite mugusi na abwata azushishi na nature. Ekero tubwata azushishi na nature yani ntu amenyete ne ebintu bitu etanaine. Ego. Buna chindoche, bunemete, bunemete, buna chingiti, etugo, mpaka echiro sana. Na kioko nyana tubwetogeri. Igo bono nabo ebireche bibyarenge gotebyo omuntu oyo kurukumuragori. Umanyeke go cyane tokoragora. Ogotebi. Igo onye muntu karuwarete. Ero. Onye igoro yebirecha. Uriro boro sebirecha. Na gwikago tebi. Ebirecha ni inheritance. Yago korutere amagenaga. Ruta chinche iga. Ochirigereria. Okoenora. Ogotebanga ayibone kongu bwago. Igo burweta, igo buriga, koraiga. Obebia. Yabana. Andi ko gokorabo, andi kwababuya. Igo nkiaga kolregasi. Kabisa. Igabaragori mbali ngabengencho ase yabana. Naende mbamanye na nobale. Umente ekato gukwanira obomenyi bw'abantu. Intu no mugusi ntu amenyete n'abantu ababonse. Ntu abwata abanyamusira, ntu abwata abaragori, ntu abwate abarwaria, ntu abwata abariyori, gento tutabwate n'abarogi. Okay. Naende tu amenyete amo. Maito morogi ririacha na eriacha kuru coast na traders morogi. Ntu alibwate gusia. Ntu alibwate. Lakini bono oriacha ko ba develop likaire meri ekero chinda mwamu ne chimoko chiacha akakororekana. Gusi. Ebi bitagakorire ki? Bitakarengo. Iki bitabereto mbiarengo asengencho tu amenyete yamo tu arenge gentekemo. Lakini ntu abwate abantu barindi tigisaku. Wetera una bago somi rioba. Basa na gento gete ngokora kiriki. Kokorekana kiri. Gento gete kyabire gose emburesire yange gocha. Igo chinya sai chito chingo engoro etagete tokorega tungwanse iga tokorega. Okungwanso okwo. Igo kwarenge natural. Igo kware kogenda una bono libina. Libina. Abangi nabo manyete na onye emburateri gotu. Totokanda libina na masabo. Oko kanata. Bangakora kyonganyoro gora. Mwagenda kyonganyoro gose ensari gose manga igoro mwakanata. Kanata ningi. Mwasaba. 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 Ekero mwasabire mwakole embura yakora ki. That is how powerful. Tu arenge related na nature. Omonyamusira. Tutragenda somonyamusira. Omuragori squeeze mbara. Matukaya mbara. Bake. Ege mwajide mwachaka kubaruka mukababika mukabaonchoga ni mugachaka kubaruka abarabu abarogi. Bono bakakwamo. Bono. Akinyo kumaeto. But the knowledge they have. Nenkongu sana. Onyo kumaeto yomo utagocha kumuleta turagamba ne. Mbaro. Abituka. Lakini mbali so much in the open. Bono ngese. Ayento chetorigi. Dos torigi. Bono. Akara wakambarigi. Mbaro.
aya tosabona umunyamesira oyibona ngoyo bona emesira nero nemete omanyete emesira nero kere gento nemete chintetere nchi chiagosimekwe neng'encho gete chiakora ebinto gete igo chiagokorera entetere eye ekere ekoganereiri nabirokane naende njare kung'ainereria bono omonyamosira iga ari kugosira korwa emete kwabekeirwe egokorie onye kwagoseire omonto. Okay. Bona bono ndetonge esigesongo totenga the context y'omonyamesira gochaimi asigesongo I mean ndete kuri environment rero ari turi omonyamesira omonto okoibire gusoko gwasere gusokurwanire omonyamosira okomoreta on board ekere gento giteke borochi kiabeire igo egento ekebe noroche na nekero okunya korwara gose ebinto byao bigosareka gose chi etugo ya ikonya gosira ebinto bunebyo bwamanya kogenda ase omonyamesira kwa muburi ing'ombe ekirete omosira igo ing'onsirete gochia ng'erinde akoruseria omosira oyo okoerera ogotena konyorusia omosira oyo eke nekobwenete gokora ogotuma ase omonto omwao orioko okoriora omosira okoriora rende okwaba buya igo omonto naro omong'ao lakini ebe na noborimo igo omosira orio ogokoiranera aye igo nature does not lie bona inkigwa no ase naikere niga yele tusaka buya ocho ndubwate ndubwate omochando ndochenga chombe chana chunya gukwa abana banya kurwara namagokagira ng'a nabiranyarikane nomonto okogera abuno omonyamesira gochira igo aya oyo bona ero oragera ebinto bibe chasinde oyo monto ki oyo oyo osakobekirete omosira nomonto motaigwanaine bona omonyamesira ocho obwata amang'ana naye omonyamosira ocho orusi bona ogosira bono tatebe ng'a ekia monto tokomomanya ogokaneretie amabe nabara abo oyo omino gosaba omonto isiko lakini nkera omokobu mokobuna nabo oranyona nomumaete lakini abono kwenda ase omonyamosira obeka omosira kokodefend against the bad things igo nomonyamesira akobeka omosira ogodefend yes igo nomonto bweng'encho ase enka mbarenge abeng'encho sana bono oria okokobekera egento giakogera omonyamesira ache oyo nomorogi gosenge mbarenge korokubara ekia abanto abwate bara oyo nomonto okoganetie amabe omonto omobe omobisa oo igo nowakanire ng'a barogi mbakaetiki bagusimba abwate barogi mbaro bono timanyeti nanya kororonde nenkwana omanyete twetane naye igo ngokobaka okobaka oko nakwo okobaka amarieta bunomoro bunomorogi it is just something imagined yes between us ng'anyarebe monto nomobe because mwetanire monto nomorogi erieta morogi nori akorete ki yarwete in actual sense it is an imagined thing twaringire omusani one oborite bogavana ngakigete 2013 Kisii County itokoro Nairobi togaika ase getaria agorokung'a ang'e itogochigosoka kijauri yansiongari atiro nkaraga keiga gogwetani tokomanya rirumbe ndiarenga embranji atwete enchera gete egari amagekuru motiyoete kamakomoreko omosubati olechene oyu monto ki sana ne chabutuko ogotara oyu nkominyoka arenge ebisaisi bia yarenge oina kiagorogo When athlete. Yes. There are people who have passion for sports. Ekerobantu batabarochi. Naende muntu ita gentonke yara gokorere. Hakuna. That is passion. That is passion for the sport. Yani yakuiwumi kabutuko. Okumyoka kolibutuko. Koli aya solo sport. It is sports. For them, the passion they have, it is nature. It is from nature. Yani abantu baringibo. Umuchigete mba manyira asama minyoko abutuko. Yani mba manyirebo. Passion for sports at night.
ama minyoka ya mutu kona ria gento na borogi nge ke montori ta gokokorera kende maiteri to borogi ndibwate negative concussion negative kwere nde associate no monto morogi ago gokoroga uguita gusukubikire bintu gete aba bono mbari ko mbagokora igo ta gokokorera kende bono rende ngakiaro morogi it's just abwate passion yogo tarabusa na kumyoka butuko turi ko rante bwate passion different passions ngwibore rinde naki omwana wasoki uguru nyomba utarigu obekirwa asegete those are imagined things father cho saba omwana that is pure mental igo mwana ngokwana rinde sense agwa it can also be pretense iko in a nutshell yes utatokonta binga yes baragimbuyo gusi yes ebine bintu toko meets lakini there are people who had powers choko kore bintu gete and these powers were there natural umuntu abwate bibiriri tutarege bibiriri I want to show you abantu mbare ngo babwate synoptic powers nabo umuntu akokorigereria okire abantu mbare ngo in families nande mbamanyire igo lakini mbare kurukubarogi chinguru chiri cyabo kire misplaced and misinterpreted na chitokoro kabono oborogi igo ikunyarikanire nga ase bali bagutaria abana butuko omuntu nare ngo bwate chinguru chiro bono bya ratpa yes ne chinguru echinchiro in different communities in different families ne chi family echinchi amanyire kegusi nga muchigete mbabwate chinguru gete chiogokora gento gete muchigete nabaragori it is known muchigete nabatengia makano it is known muchigete nabarai it was known muchigete abanyamusira it was known so it was a common knowledge for everybody muchigete mbabwate chinguru gete chinguru echo nchitatateiri ekero twasochi sukuru twasochi kanisa chikaba disoriented chikaba displaced in this displacement ebintu byaonchoka yochoka ne bono those structures nchiyo bakabwatira ni bakarukwa baro abarogi tana boli swali omwale tokokole liboli lyo mwali apa businguli barabandi obono nabubo chara aye noli sese jingoli sese onye tokoli sese na kirendo rali omuntu bano ngayigente ikyarwete ikinewo noro chegento nago tebeti onye tontegereti omuntu mwetaniro chakire ukubekire ebintu ebibi nabagukwana bona ago tena uri no morogi akuri abantu yani kyamanya kogosoa mwabugana bagusi mbanya kuri bantu naende muntu teyora ari muntu kwanza getundu gekwete nga yukuri ebintu binde is just common sense honest igote tokonde abangwana mbaro bagosoka nga batorekire batweresa nga bakatindo kwira abantu burimo obochara bagutosariria community erieta binte bimbiyo nga kyo montara ari omuntu there is nothing like that powers kende nkiyo uno echogotiri nchiarengo we call them synoptic powers na ko era sire ngente kibona ogotiri nabo none gariria ekero bwa chinguru echo nabo konyirigereria onye tenge echo onye rusiaria onye suki chinguru chiare ko basa maiso igo abakol misitaya mbaro akini mbarenge barogi igo banando bakoma kutusumbua yes bono nchengo kubako morogi nathe nkuriura abantu kugusariria erieta na bali bagutuma ebisiri butuko that is passion that is sports that is sports na ndira kunya kugutrete niyo bulimo ngeri ndo tokora maybe bata mwana nyare bo somire mono bono ko gandi yani mwa create fear kwa rutamaraba kwa rutamaraba ginto nkiyo if I assume there is nothing there igomorogi mboyo gusia haya okogosukuri abantu bagutaka gukwana bakogosa ayo muntu tigate no morogi morete motebi na rusie ngie ya eguga gose motebi nta itonchoreri iburi ribe egioto gusakoro mano ya te school gose yani those are imagined things because superimposed and meets in communities which are not true because there is real living na obo menyimboro ne byari kokorekana asobo menyogo ntobiroche eba omuganga ayagocherera dieta muganga ndi arenge gusi ingo bana
Muganga ni Kiswahili. Muganga abantu bakuriye emete intutu ekubaruka abanyamete herbalists nayo barenga abarwaria bagukorwaria turueme emete erieto muganga maete is Kiswahili. Igo baganga n'abantu abaya n'ababali disome eriete erio igu genda ye dictionary oriri and look at the context of the word. Yes, tiga first of all ntebengambia mono, this has been an entertaining engagement. Ne binte birusi emetu twarusi jumwe wankorire wamaya maseko kale ngumboga ebona lelio moya omotengolia ebona lelio moya omotengolia ebona lelio moya omotengolia ebona lelio moya omotengolia engaye enguba musache kaleta moli enguba musache kaleta moli kuna moyo birendo kabeka tai ebona lelio moya omotengolia engaye. Humphreys. Welcome to Humphreys and not talk about everything. Please, the cameraman, you can show them we are at Humphreys Hill House. Now talk about mangano speaker. Every first Saturday of every month. It was a corner singing choya. Mugaso. Like Kiningo or the entire place. Every first Saturday of every month. We come, we talk. Nandi tuoko gaya neke gusi. Togo semania. Togo tebania. Elinde tua manya. Elinde tue sike kunaba gusi. Thank you. Biamono sana. Biamono sana bagusimo inspire simole. Abale gusi, abale chinse chesu kucha gusi, chinse amo chesu kucha Kenya ga gusi koru gusi. Abale ngumbi cha America, Australia, Canada. Tuzuko otamanga Kurkatar pia. Nani oro montoko ngakira Kurkatar. Na inonye moro onye mutoroche. Karibu sana. Welcome. Asante sana soko woche ipindi getu. Tumenaenda next episodes. What ne vinge vira. Biamono.